shika shingo, ingine shika maguu, na moja beba kiboko juu sana na piga na nguvu yako yote. Yaraka moko igwe kenyamorere kio mutagontebia buna abatebia buna mwantarire omotwe amagoro nkong'ente more bono. Yaya omogaka tori kong'entwa na ebiboko biria gwakumetwe kotini, nabio ogochia goakwa. Omonyo na amache na egetambaa ekerabu mbiakirende. Tona gotochanda tari intwe twagotebetie ochie koiba masamu, na masamu nchiaigwa. Korende omogaka, rora, ekeranya nerisaku, oroe negesanda. Gento ki ekio bono? Kiroakwe ebiranya, rema, remera ebiranya moyo, buna kwaremerete masamu okanyeiba. Niki ogototebia? Inche omobwate omotwe, na oyonde inche omobwatere amagoro. Renta egesima mobwateranie ebigoti gochia inse mono. Ng'erarie ekeranya ekio, motandike. Motache amagoro, onye ogotoenchera mwagie emenyororo y'amagoro. Nafikiri sasa kazi yake yote na kwisha. Sasa piga na piga sana na nguvu yako yote. Uy, uy, barabantu inche nakure. Ocha nyagitari ayeriria kware kondenga. Ocho tare kondikera ng'a nyimbwate esese. Gose bare konyabera aye, naye kwagera nakwa. Nonye nakwa naye nankio nabo. Sasa kazi ya kiboko yote imekwisha. Shika jembe hii na shoka. Kwenda lima mahali mchanga ya mawe na shika kile, hapana kosa tena. Barabantu ayo magongo na kebitare bya nyara nkyomubisoyo bw'omusonga agonchandera iga akogoteba ninche omotang'ani koiba gose namoyo akaiberori ama nomorakoegwa na kogenda korabia oyo orenge simbiria ase okoiba chiombe emerongo ebere na isano nere nenyomba akoegwa asibie bakorera masamu nere kogera ngochandwa iga korende namanyire namanyire nasenge encho ntasomete imanye kono gekenyamorero. Omogaka kaang'a okore egesibeke buna kwagotire iga. Yara nyigo ngotama gochia ekerubo keria onyore bakombwata bambwate ngende kwarorokera gochia riegetunwa keria rigereri baminto omwaka gomogaka ori neche chagoteba omogaka ori nyakianga baminto ori ogotama takari gotagera bamurororirwe n'abasigari abanyanyingo ababisa aba bamororire abaria bakomominyokia bamura chimbero bakabwate bamura basire komoikera chisirimbi mbire ruchire aye tata obure inse oyomo morogonyeire inse moroche inse omobwatire aye aye bamoitire chinkundi chiria nchiamotiga. Kopra umeshika yeye, ndiye afande, mimi nakushika yeye. Chukua huyo mtu kwa ofisa. Nimesiletewa habari zako ambazo zimenieleza kwa ukweli kwamba mahali mlikuwa mumepewa kazi kufanya, ulitoroka kutoka hapo ukakimbia ukampa askari kazi ngumu ya kukimbiza wewe, na sasa wamekushika. Ni ukweli ulitoroka kutoka mahali pa kazi? ake iga engoro yane nere ekorende nyabere, nyabeire nyogwatia ebitare, echakure entoge egasi enkong'u, erinde inche nkarora ni vizuri ntoroke. Bahati mbaya banakamata mimi sasa, saidia konya mimi musungu. Hapana weza mpa wewe samaha yoyote, badala yake mimi naongeza na kifungu na yako na kuwa na mweka saba na kiboko taongeza na kuwa na mara pili. Askari, chukua jela sasa, linda na makini yote, na pia na kazi na ngamo, ndio tubadilishe tabia zake, na kwa macho mazuri pane koza tena na kuja kwa jela. Chukua yeye. Sara igoro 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 igoro. Omwana ogoera koru kugirango tabaka. Yes! Abana ba Soro Group. Kisemi ekyo olinyankalanga ne bwekobo kyetu kisemi ekyo nonde bwensi oyo obwata obuhetania oyo obwata obutoleso ky'omuntu omusekaro kyagule otige oboibi n'obobe maasa muyoka egasiba omwana bwoge tulengya emyaka etakobalekana ebiboko agaitwa.